šta se to događa? Ako ti je to džir, barba Popaj. Uništija si nam proslavu. Tico, vatromet je vrlo opasan. Ja ću se pobrinuti da sigurno i mirno proslavite 4. srpnja. Ako će biti siguran. Ako bi ti ja bit miran? Samo malo, Tico, pa ćemo se lipo igrat svi zajedno. Barba Popaj, ajmo igrat na bejsbola. To je dobra igra, idemo! Evo, Tico, stiže čuveni udarac, duplodropski. Pravi je! Ajde, idemo po rakete i dobro se zabavimo. Spremite se, Dico, ove kobasice samo što nisu pečene. Ose! Ajmo, Dico, skačite, idemo se provozat. To je super, barba, super. Ajmo, Dico, uživajmo. Dico moja, vidite šta je lipa priroda, a? Opet su me privarili vrazi crni. Pazi! Moja kuća!